Ko phaijak dara nogo, khe norok nai tongdi, eko ang tabuk bong nogo hapnai, khe nai tongdi ang hapnai tabuk, bani invite khlai bo nogo phaidi hinwi, hwnkhe phaijak ang tabuk, tang sok paithorok, hwnkhe bo bai ko mal laikha, hwnkhe bani malai mal kha ba. Hade aswk. Hwnkhe kisa aswknai. Tamo bahai kaham tongo? Kaham no. Malai balokha ni rihimani. Abono eko kisa vlog bo khaidi hwnkhe ba ma phaikha ta. Tai masa khe, tai masa khe, sokbai ko? Sokbai ko bo phainai. Hwnkhe nwng ani vlog khe tamo sana muchung khe sai khna rwdi. Bini channel o subscribe 10K kajak na? 10K kaya kho. Oh, 10K tai isan bagwi norok kari rwdi. Bo bo onek kosto khai tongo nokni bagwi. Kaham kaham video tohainani chesta khai tongo. Dohari ako nai nok rok guri nai ligi na ta phai ba kha ba. To, hwnkhe bo ani tabuk bini nok phunukna pho, hwnkhe kisa ang tabuk habwi eko bo ani bagwi, nang ani bagwi tam ton kha ba narwgwi. Tamsa daisa thoki. Hwnkhe ani banta bo narakha. Ani bagwi, hwnkhe bo tini ano songsarnai bini no tokla. Bani bai rwo. Order khiri si bo. Hwnkhe bo ani tini ano sarnai. Hwnkhe songmarok kisa ano phunuk tongo no. Nai tongdi. Hwnkhe kisa bini nogo habwi nai khe nai. Nai tong norok. Tukunya di hwnkhe, tukunda. Tukunai tei tongo tukun. Hwnkhe kisa lela gana ta. Hwnkhe friends rok nai tongdi ani channel no puila theke paithak jora nai tongdi video no cut khaiya kwrwi. Hwnkhe ang nungno teibo phunuknai kaham kaham. Hwnkhe nai tongdi norok. Omo bwswk? 5 taka? Omo 15 taka molo. Omo 15 taka. Hwnkhe dukan kwtal. Tam tam tong left right. Fresh bread. Ini gitu. Ang paper maya. Iko bong dukan mo. Iko. Khaisa phimar. Pasar. Abo. Abo, abo dukan kotor bla. Bo hor kuli mura abo. Kuli mura ere kule khumlung ni tola o. Abo phai nungnai. Eko restaurant ni eko lagi. Usoi khinya. Iko bo phalai. Sinta jokhola phal tongo. Bini dokan abo. Joto man tongo, tam tam man tongo, o bread nai di, bread, bread kaham kaham. Je gym khainai rok hwnkhe bread chaphai mano oro, gym khainai rok bagwi se. Oro thanda rok, gel chaphai mano. Without fat jinis ta. Tai kon khaina kwrwi hai se. Aina rok se naima tong se. Hwnkhe body rok. Body bo hai bela ne. Body bo hai bela. Wah. Body mara da ne. तेरे बिना है तेरी चाहत, दिल की तेरी चाहत, तू चलिए। तू चलिए। Guys, hwnkhe ko ani naisong phaikha, barija. Hwnkhe tabuk ko tok bahan songnai tongo. Hwnkhe nok tok bahan songma nai manai. Naidi, tokla bahan. Nai tongdi. Hwnkhe cooking master change, hwnkhe tabuk ani barija mui belai kheno songna kwrwng pho, hwnkhe ano bo tini songwi charwnai. Hwnkhe ba nwng omo tang khe songnai? Thokbrwi. Ha? Thokbrwi. Thokbrwi songnai? Yes. Oh, hwnkhe thoka kheno nang prize nai thokya hwnkhe le. Thokya hwnkhe nwng tam manai se man? Thokya hwnkhe nai nai japra nang tam gift rw. Tini bini mwkhango bo thenani. Thokya hwnkhe? Thenani. Thokya hwnkhe nini mwkhango bo thejak sinai bwle. Ata. Phunuk da. Hwnkhe do ko kwrak body kwrak bo nang. Kwrak ye, kwrak jak se, fees khaijak mano. Fees khainai da bo? Raisi tongo. Oh. Agin kwrak rohogo. Oh, da ko thaksa songdi do. Ha? Ye sonai jat khe songnai. Ha? Ye sonai jat cha kheno. Tam sai tong khe yasi pan ma salong nai tinung bo. Do, thik ase. Hwnkhe ang nwng song phuru, ang nono taisa kok sa swng pai do. Tai tam swngna tong sita, recipe phunuk sita. Da kok khe, hambai. Yasi sonai jat khe ansa na pho. Nwng bo chainai tei bini sonai jat. Chainai. Hwnkhe ba, hwnkhe abono kisa ma naising tongnai, nokno ang direct song phuru phunuk sino guys, nai tongdi norok ani vlog no. sini mui ready wngjak, eko bo mosola rok hiklaikha, hwnkhe o jaga moso blati rok tongo, sini Tiprasa rok bisi yokjakmani obo hwnkha khe moso blati hinjago, borok sao hwnkhe tak thok rok khlainai bo. Wah, thasung swnung bo songnai rokno, kwrwngno bo. Haino hai ma saphiro bo, bo bwrwi rok, bo je kaisa khainai, mane eko barija bai, hwnkhe bo pura kwpal kaham wngnai. Hwnkhe bo tabuk ano mui songwi chanai tongo. Hwnkhe tini khe ang je uansukma twi, obo belai kheno thogono hwnwi uansugo. Hwnkhe ang bono munmani pore ang no swkang test khaino. Khe norok nai tongdi bini songmano. Hwnkhe norok tai comment khai sadi, o mui kothok da wngkha na, thokya da wngkha na, ang reply rwnai omoni comment. Hwnkhe norok comment khaidi, ang reply rwnai. Hwnkhe nai tongdi norok. Alu tongo oro, tam tam tong? Alu, piyaj, mosola rok joto tongo, moso guri kisa rikha, tokol rok. Moso guri kisa rwkha. Hwnkhe dhoniya powder rok rwkha na bwle? Ready wngjak, tak bokhorok kwlai sinai. Tabuk gas wng sinai. Ready wngjak tabuk. Lagao. Hwnkhe bini cooking tabuk ready hwnwi mankha, ready no wngkha. Hwnkhe tabuk aboni pore sama lainai bahai khe thokno thokya. Hamono norok bo comment khaidi, ang samani pore nokno samani bo kisa phunukno. Hwnkhe norok tai comment bo khaidi, ang reply rwnai. Je reply ri mansak. Thokjak khe like ri da. Oh. Chajak khe songmani. Oh, bini cha songmani chajak khe like ridi pho. Wow. Hwnkhe bini mui omo hai colour wng tongkha, naini di. Naini di. Wow, chainani wng tongkha, ang le takhuk hai khochaui. Kutung rok nangwi brush. Ko, sini cooking master Rukesh Debbarma. Tiprasa no bobo. Debbarma song sai bai. Hwnkhe bono iko. Ang sa screen bai sa sana ma hayo. Bor phai ke sini ni. Dengo. Chana da nwng? Nini tok bahan? Ha? Chwla he chong se kobo, khore reng jak. Ha? Hi friend, chong Da Pathor ni vlog no subscribe khai ri bai di, je khai je tongnai rok. Aswk no. Aswk no kok. Aswk bisa janai. Jotono se vlog rok mama. Chinta master. Oh, so funny. Oh my God. Like. Bonding sa khabar no koi? Where are you from now? I from is Kolkata. Okay. Then? Then I live in Tripura. Okay. Then? I come to flight in Air India. Yeah, we are job on the emergency so much ticket. Big job here, right? Right? How much ticket? 15,000. Oh, how much your, what is this? Sunglass? Sunglass? Yes, how much? This sunglass is price in 25. This is 2021 model na? Yeah, yeah, yeah. Yeah, this is This glass is Super. Mokol is power. Kokborok bai kubai sari kunu ya? No, norok bujina bagwi se kisa English mane Kokborok. What the cheese? Ai markano funny khe tonglaio norok nukma khana. Oh, just funny se, funny tongphuru khe funny tonglaio chwng. Hingke oro iko mwsanai mwsai tonglaio. Khalai khalai khal tongo. Hingke chwng jotono malai bai kha tini. Dala chachma koijona thuklaikha. Hingke naichoni friends song norok belaino hamjakha khe. ani video no subscribe simi like khaidi, jara subscribe like khaiya tongnai rok subscribe like khai. Hwnkhe bo ang twi phai phaikha, hwnkhe haino hai ang twi phaikha bini cooking o, hwnkhe bo song tongo chicken, naidi, wow, yummy, yummy, yummy. Twi nagar jani, twi rwna nang tongkha bo, bono kisa help khaidi. This is style, bini songmani style naidi. Bini chosma naidi kisa. Omo hai khe kono. Style ma. Wow. Hwnkhe obo chwng tabuk. Wngkha? Wngkha? Rwkha? Naidi color, color mane change wng thangkha, thaisingo oino wng tongmani, hwnkhe tabuk color oino wng thangkha. Nai tongdi. Obo hwnkhe bwtwi. Chwng twi kisa ma rwnai o jaga o. Twi rwo tei hwnkhe alu rok pekna bagwi tei tok bahan muna bagwi hwnkhe chini mwnai, mwnai phaijak KSF o bo khai thangjak. Agi o norok nukmankha na kaham khe naidi. Bini mung soi hwnkhe Joel Debbarma. Hwnkhe bo phaijak. Belai, belai, belai kheno bo happy wngwi phaijak, ang bai malaina hinwi o jaga ang tongo hinwi ang bo phaidi hinwi sakha mane phaikha bo. Hwnkhe nai tongdi norok. Tabuk o bwtwi kutuk khe chai se malaikha ta. Hwnkhe nwng tamo sana muchung tabuk? Nono se puila test khai rwnai, yak da swlak swlak ya. Ano first test khai rwnai? Yes, bro. Oh. Hwnkhe nwng first test khai rwnai, hwnkhe bo ang test kwbangma khai rwnai. Hai da? Hwnkhe nini mokol to belai kheno thok sinai ang saiman tongo. Chai ana muchungma khe twi khe to hai tongkha belai kheno. Hwnkhe nwng oro som rok rwkha sa. Hwnkhe nini thani nang kini mui songnani kisa ma sikhi sinai ta ang bo. Try ma khainai da. Hai da? Oh. Omo tamo? Swtwi. Yellow, yellow. Omo swtwi. Horo swtwi hwnmaya pho. Oh, yellow, yellow, kormosa. Oh, horo hwnkha khe bono kormosa ma nuk pho. Hwnkha khe bini friends song khe norok comment khaidi. Hwnkhe ang nokni comment reply rwnai. Hwnkhe bini mui thok thokya ang nokno sanai. Reply ri rwno hwnkhe norok nai tongdi. Hai kheno ang nokno phunuknai. Tei swrapsa ni pore bini mui kolmani bomtwi no color change wng thanai, hwnkhe tini no first time bini songmani ang chai naisino test khainai, bo ano sao belai kheno thoknai sinai, hwnkhe bo phai phai ko yang habwi tongo, rest khai tongo, belai kheno kolomjak ang khe ba, hwnkhe nai tongdi hai kheno norok ang nokno phunuknai. Cooking master bo yang se phai rest khai ba. Cooking master, tei nakare, cooking master. Oh, tini thokya khe nangwi phirjak sina hai se. Mui ready wngkha, gas off khaikha. Hwnkhe bini mui tabuk ready wngnai, bo kisa thanda wngkha thung, thanda ni pore test khaina ta hai da. Test khaina ta khe ba. To ready ta khe kaisa se test khaina, bo hai color khe tongma nungkha. Wow, yummy. Hwnkhe jotono kaisa kaisa khailaino. Ayang Kolkata ni phainai bo tak kisa chainai. Oh, Kolkata ni, Kolkata ni phainai bo sanai bagwi ready no. Nwng bo kaisa, ang bo kaisa sanai. Hwnkhe test khainai, test khainai pore nangno sanai kok tinta. Chwng tin jona, jon kaisa kaisa nakha. Hwnkhe phare test khainai chwng tei di thano. Hindi. Jotono test khaina bagwi oro ready, ready wngjak. One, two, three. Ya, son papa. Berarti sino, tujuan berarti son papa ta. First class, bro. Ba, bargain thoka bi moi. Comment khaisa de, to thoka thokya, na ke thoka thokya. Tai o channel no subscribe tai like khaidi. Tai comment box o je chaya tongmano sadi. Jate mane sini tam chaya tong abo saimano bagwi. Aswk no ba. Dada. Okay. Jotono no. Good night. Jotono hor kaham. Hor kaham. Aswk no. Good night. Imang kaham nukdi. Guys, jotono phung kaham. Kang tabuk bajakha phungni yango sosa wano. Sindara, ambo tamni bagwi ang ta phunuknai. Naitokdi. Aswk borok kaham. Ang bachaya sini se wa sibaino cha swnamwi rikha. Hinkhe chwng tabuk cha nwngnai. Nwng cha kharma bagwi belai belai khe hambai. Or tam tam rwkha bo nwng o cha o. Je nangmani. No, to thik ase. Adrak rok rwkha. Oh, thokale. Hingke iko bo cha swnamani. Tang nwngnai ang.